el que me llevará a mi retiro injusto. En ningún otro niño o ciudad de hombre volveré a tener residencia. Solo en la ciudad de Dios aspiro a tener mi morada y para ello me preparo. No toméis estas palabras mías como descortesía para con esta vida. Por el contrario, los días que aquí he pasado me han devuelto reposo y salud. Momento de la despedida, de decir adiós a tan leales servidores y cortesanos que durante tantos años me han acompañado. Juntos hemos visto el transcurrir de la vida. A mi lado habéis gozado las mieles de los triunfos y las victorias y sufrido los amargos frutos de las derrotas y las desdichas. Ha sido una larga travesía por las tierras del imperio, enfrentándonos siempre a enemigos pertinaces y poderosos. Fueron muchos los campos de batalla donde nos batimos. Los